tinan feton na'in 12 husi Kapela São Miguel Arcanjo Surikmas, marka istória dahuluk hodi reprezenta apóstolu sira, fase sira-nia ain iha misa kinta-feira kalan. Amu selebrante Mariano Markin do Rego iha ninia omilia hateten, iha misa kinta-feira kalan ne'e marka istória foun iha Kapela Surikmas, tanba inan-feton na'in 12 reprezenta apóstolu iha altár santu. Razaun feto na'in 12 sai apóstolu ne'e, hakarak banati tuir-na'in feto, tanba nia mak apóstolu dahuluk husi apóstolu na'in 12 ne'ebé iha. Maria Virjen mak kous Jesus hodi serví, hatene kuidadu família Nazaré iha servisu uma laran, no mós edukasaun Jesus nian. Inan-feton sira halo servisu lubuk iha família, no iha servisu fatin, nune'e sira mós hanesan apóstolu. Nune'e amu selebrante hato'o agradese ba inan-feton na'in 12 ne'e, ne'ebé disponivel ona sai apóstolu iha oras balu nia laran, iha Santa Misa ne'e. Kinta-feira Santa, loron ne'ebé última ceia, no mós institui Eukaristia, no servisu umildade, no sakrifísiu nian. Iha leitura dahuluk ita rona kona-ba Páskua iha Ejitu. Povu Israel prepara klaru ona halo sinál ho raan iha odamatan, atu Maromak salva sira husi eskravidaun, atan nia liman. Ne'e hatudu katak Maromak sempre hakarak salva ita. No libertasaun presiza sakrifísiu. Ohin Jesus mak bibi-oan Páskua foun. Nia sakrifísiu iha krús mak liberta ita husi sala. Iha leitura daruak, São Paulo hateten kona-ba han-kalan hamutuk ne'ebé Jesus halo. Ne'e ha'u-nia isin, ne'e ha'u-nia raan. Ita aprende katak Eukaristia la'ós símbolu de'it, maibé Jesus nia prezensa loos. No kada misa ita simu Jesus nia moris. Pergunta ba ita, ita valoriza ka lae Eukaristia ne'e? Ka ita simu hanesan buat komún ida de'it, hanesan obrigasaun sarani de'it? Iha Evanjellu Jesus Kristu halo buat ida ne'ebé surpreendente. Nia fase apóstolu sira-nia ain. Ohin ita haree buat foun iha ita-nia inan-feton sira iha altár ne'e, sira na'in 12. Reprezenta apóstolu. Obrigadu ba imi na'in hira ninian disponibilidade hodi hatán konvite. Iha tempu ne'ebé fase ain mak servisu ba ema ki'ik liu no kiak iha sira-nia knaar. Iha tempu ne'ebá. Maibé Jesus, Mestre no Na'i, halo ida-ne'e. Inkredivel. Mensajen boot ida ba ita hotu. Lideransa loos mak servisu, la'ós manda. Domin loloos mak haraik an, la'ós foti an tan domin ne'e rasik. Nia hateten, ha'u fó ezemplu ba imi, atu imi mós halo hanesan ha'u halo ba imi. Maluk sira, com certeza entre ita lubuk oan iha ne'e sei hamosu perguntas iha ita-nia laran. Tansá apóstolu ne'e mak inan-feton sira fali, la'ós mane ka? Tansá sira na'in 12? Ohin mós entre sira na'in 12 ne'e ida halo tinan. No ami goza malu dehan nia mak ida be apóstolu ida be fa'an Jesus ne'e. Sin, uluk ne'e feto la iha. Agora kuaze feto hotu de'it ne'ebé ohin ne'e ita haree sai altár ne'e no amu fase sira-nia ain. Ha'u bele hatán halimar uitoan dehan iha Surikmas ne'e joven mane no apá sira menus liu mai igreja. La hatene tansá, amá sira hatene liu, oan sira hatene liu. Tanba sira dehan la presiza no lakon tempu karik. Maibé atu fó hanoin fali mai ita katak ita na'in feto uluk liu mak sai apóstola, uluk liu entre apóstolu 12. Tanba sá? Tanba na'in feto simu mensajen husi anju Gabriel, kous Na'i Jesus, No Jesus bolu ninia apóstolu 12. Ida-ne'e razaun bíblika iha Sagrada Eskritura hatuur ba ita oinsá ita hotu hola parte importante iha misaun Maromak ninian. Hodi kous Maromak ninia Oan mak Na'in-Feto hatudu. Kuidadu família Nazaré iha servisu uma laran no edukasaun Jesus nian, ida-ne'e mak Na'in-Feto hatudu. Se ita haree fali ba ita-nia inan-feton sira-ne'e, ita mane sira-ne'e presiza haree. Inan-feton mak servisu ho sakrifísiu iha uma, te'in, prepara no hamoos uma laran, tau matan ba labarik. Iha igreja, sira mak barak liu se ita kompara ho mane no joven sira. Dala barak liu servisu ne'e ema la hetan, no la hatene haree ka agradese husi ami mane sira. Tantu hanesan aman, oan, amu-lulik, ou autoridade sira seluk. Maibé Jesus hatudu katak servisu ne'ebé ki'ik liu mak boot liu iha Maromak nia matan. Aprende husi Jesus, servisu ho domin, la'ós ho keixas, murmura, ko'alia barak. Dala ruma ita halo servisu, maibé ho murmura, keixas, no hanoin ema seluk la ajuda ita. Iha Kinta-feira Santa hanorin ita, servisu tenke ho fuan no domin. La'ós tuir de'it obrigasaun, maibé la ho fuan. Atu taka ha'u-nia reflesaun ne'e, atu dehan de'it katak ohin loron boot Kinta-feira Santa hanorin ita buat tolu. Primeiru, sakrifísiu. Halo ó-nia sakrifísiu ba atu bele manán Páskua ne'e. Segundu, Eukaristia. Jesus hamutuk ho ita. Dala ruma ita mai misa ita kole. Ita tuur oras ida ita kole, ita tuur oras rua ita kole. Ne'e sakrifísiu. Ó tenke hanoin ba katak ó sakrifika ó-nia loron tomak iha servisu oras 8 ó la kole. Iha semana ida tomak loron neen ó la kole. Tansá ó mai buka Na'i Maromak iha oras ida ka oras rua de'it ó kole. Eukaristia mak sentru ita fiar sarani ninian. Se la ho Eukaristia, ohin loron ita la hamutuk hanesan ne'e. Terseiru, servisu umildade. Fase ain ne'e jerasaun sira husi tempu judeu ninian, Jesus ninia avó sira halo, ne'e servisu ne'ebé mais ki'ik liu no atan liu ninian. Maibé Jesus hili fase ain. Atu dehan ba ita katak ita presiza haraik an liután. Mezmu ó iha kondisaun, iha pozisaun sosiál, iha estratifikasaun sosiedade ninian ó boot ba. Maibé servisu haraik an importante iha ó-nia an. Ba ita hotu-hotu, liuliu ba hirak ne'ebé hetan de'it servisu mak hanesan loke no taka odamatan, seguransa. Fase ema nia roupa, haree labarik ki'ik sira, dasa rai iha estrada, hein no hamoos iha hariis-fatin públiku sira, fa'an sasán iha estrada. Liuliu inan-feton sira ne'ebé servisu iha uma. Imi-nia servisu loroloron mak hanesan Jesus nia servisu. Maske la haree, maibé iha valór boot iha Maromak nia matan. Ita husu ba São Miguel Arkanju atu fó forsa ba ita hotu. Liuliu inan-feton sira atu kontinua servisu ho laran moos, umilde, no domin ba família no igreja. Liuliu mós ba hamamar joven mane no aman sira hotu hanesan xefe família, hodi hakbesik an liután ba Maromak, wainhira ó-nia tempu sei iha. Amen. Enkuantu reprezentante feto 12 ne'ebé sai apóstolu, Ana Maria da Conceição Soares sente kontente tebes, tanba bele hola parte no sai apóstolu iha misa Kinta-feira Santa ne'e. Nune'e nia esperansa kontinua hetan oportunidade hanesan ne'e iha futuru, tanba feto mós bele reprezenta apóstolu. Sentimentu ne'ebé mak solok no agradese tebes ba Maromak, tanba ida-ne'e foin primeira vez akontese iha Igreja Timor, ida-ne'e primeira vez ba ami, iha ami Sentru Pastorál Sirikmas. Ida-ne'e priviléjiu boot ida, katak apóstolu la'ós mane de'it, maibé feto mós sai apóstolu ba igreja. Tanba haree ba Na'i tuir, hanesan Mãe Miriam ohin ami hatete katak apóstolu primeiru maka Nossa Senhora, ita-nia inan, ne'ebé mak fó Jesus hodi serví. Tanba ne'e mak ita konsidera mós katak apóstolu ne'e la'ós mane mak bele sai apóstolu de'it, maibé inan feto sira mós bele sai apóstolu tanba sira serví mós iha uma laran, serví hodi halo sakrifísiu lubuk ida, nia Maromak loos, Aman Maromak haruka mai mundu ne'e, atu hasai ami husi sala laran, no husi diabu nia ukun. Tanba Ita-Boot nia domin ba ami wa'in tebes. Iha kalan ida-ne'e, ami hakarak hasa'e agradese ba Ita-Boot, ba buat barak no hirak ne'ebé Ita haraik mai ami to'o ohin loron. Ami hakarak husu perdua ba sala hotu ami halo hasoru Ita-Boot nia maun-alin sira. Ami husu Ita-Boot nia tulun, atu ami bele sai di'ak liután, hodi bele sai kanek di'ak ba maun-alin sira ne'ebé sinal Ita-Boot. Iha kalan ida-ne'e, ami hakarak mós saran iha Ita-Boot nia liman ami-nia problema sira hotu. Portantu, misa Kinta Santa kalan ne'e la'o ho hakmatek maske ho situasaun udan. Reportajen Epifania de Carvalho, Letícia de Jesus, Televizaun Timor Post.